Step back from the stepping back itself at the same time. Otherwise, there will be just the desire aiming forward. The desire as well within the stillness is like it's blocked within itself. It's stuck within itself. It's a kind of desire as well. It is dropping within itself. Just like a dog that cannot find any way out. It's blocked within stillness and indifference. Step back from the stepping back itself, from not grasping for the non-grasping itself. This is dispersing, dissolving itself within the mind. From step back from the stepping back itself, from not grasping for the non-grasping itself, dispersing out, brighten out. From discarding itself. From not grasping for the non-grasping itself. This is releasing from itself, from fixation within any states of mind or emotions. Holding on to states of Dharma attainment, that is still becoming a realm of existence. From not grasping for non-grasping itself, this is unwinding, discarding itself, lotus blossoming, discarding its blossoming state. Don't move on in the way with stillness and indifference. This is blocked. From not grasp for the non-grasping itself, from my itself, discarding itself. To not relate, then not relate to the non-relating itself. Let it be unwinding, discarding the unwinding state. Don't be stuck with stillness. Release out from stillness and indifference. Go beyond stillness and indifference. Unwinding, discarding the unwinding itself. Conclusion, dissolving itself. At the same time. Step back, then step back from the stepping back itself. Step back from the stepping back itself. To discard, then discard the discarding itself. To not grasp, then not grasp for the non-grasping itself. This is unwinding, discarding the unwinding states. Like this. The ego is not gonna be there. No more ego left. There is just someone who is like a man or a woman that is left. My from my itself, shorten, ending the shorten itself. Nothing is complicated at all. There is just one thing that is left, which is laziness. Lazy to make a conclusion that dissolves itself or using reminders. Therefore, when you are lazy to make a conclusion or using the reminders that dissolve themselves, therefore there is no effect in helping through releasing to help the body and the mind. The delusive attachment that wrap up this body and mind, all things and all elements, for eons of times, for across lifetimes, is blocked oneself being covered up with such delusive attachment on and on. This has nothing to do with being born or dying. It's still blocked with the delusive attachment. After death, it's still blocked oneself within the spirit.
at the spiritual element, always maintaining in such a way with the delusive attachments. Dissolve it right away. Dissolving, releasing itself, unwinding, discarding itself, not relating, discarding itself. My from my itself. My will dissolve itself. The relating, the not relating will dissolve itself. Not grasping for the non-grasping itself. Not grasping, dissolving itself. The true origin, there is nothing. Whether there is grasping or not grasping, relating or not relating, having or not having, the true origin doesn't have even the true origin itself. What is there because of assuming up by the desire and opinions and meanings. The desire decorates opinions and meanings. This is assuming up. It's there because of the assume up, and it's just temporary. It's not real. There is no need to liberate from the assume up further because it's not real. The assume up is liberating in itself already. Trying to liberate, therefore, is not really liberating. This is self-torture. The assume up is already liberating within its nature. The assume up is just assumed, it's not real. Therefore, the true origin doesn't have assuming up or liberation. There is no such thing as being bound or being free. It's there because of the opinions and meanings that assume it up. Assume up by opinions and meanings. Assume up by opinions and meanings. Therefore, not attached to the non-attachment itself. With everything from not attached to the non-attachment itself. This is called the conclusion that dissolved itself is not complicated at all. Not grasping for either grasping or not grasping, all together with everything. My together with my and not my. Disperse it out. Don't concentrate. From not grasping for the non-grasping itself, disperse it. Unwinding, discarding the unwinding. Brighten out, discarding the brightening out. Awakening, discarding the awakening. From not grasping for the non-grasping itself. So just brighten out and discarding the brightening state. Take off your hats. Open your head. Brighten out, widen out.
Don't focus the mind to each other. Help through unwinding for each other. This is not to follow me to look at the naka. Step back from the stepping back itself, from not grasping for the non-grasping itself. How can you focusing your mind to each other? Step back from the stepping back itself. Disperse the mind. Do not focus and concentrate the mind to each other. That's crashing to each other. From not relating to the non-relating itself, unwinding, discarding the unwinding continuously. Not related to either relating or not relating. Unwinding from the unwinding itself. This will release out altogether with anything that is fixated upon and held on to. This is how to bless, helping through releasing and unwinding. This is the great compassion. This is not about focusing the seeing and knowing towards one another. Not related to either relating or not relating, altogether with everything. This is going to be releasing out from the taba, the meditative power in Kamasthana meditation. Releasing out of meditative power. Releasing out from concentration states. Holding on to the body and mind. Holding on, holding on, holding on. Holding on to the body and the mind. Holding on to the Vedana, feelings and sensations. Holding on to Dhamma, to state of spiritual attainment. These 4 stages of awareness. Release out from this kind of meditation, holding on to body and mind. This is about letting go. Body, mind, Dhamma, letting go of itself. Vedana, sensations, letting go of itself is not about maintaining. Otherwise, it's just holding on to the base of body and mind. Seer and knower, let go of itself. How is it? So just not related to either relating or not relating, all together with everything. This is called release out of the Kamasthana, body and mind. Releasing out from holding on to the body and the mind, actually. Not related to either relating or not relating. Not related to the non-relating itself. This is unwinding, discarding the unwinding state. Lotus flowers that discard the blossoming state. After that, samsara will be benefits, having the benefit from this unwinding state that discarding itself. Naturally. What is the effect? From not related to either relating or not relating, what's the effect? There is natural effect by helping through releasing and unwinding all together, naturally. This is
the noble effects for samsara and for all beings. อย่าไปเพ่งจิตใส่กันไม่ได้เพ่งจิตในจิตเพ่งจิตในจิตเพ่ง Do not focus the mind towards one another or even the mind focusing on itself, within itself. ใส่ตัวเองมันก็กระทบกับตัวเอง Focusing within oneself, then there is crashing within oneself. คลายทิ้งคลายในโลก Unwinding, discarding the unwinding. Instead, everything is from not related to either relating or not relating. จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไม่ได้กัน From my to my and not my altogether. จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่ได้กันเลยลูกทุกอย่าง From not grasping for either grasping or not grasping with everything. วะออกโล่งออก This will be brighten out, releasing out, empty out naturally. Letting go is natural. คลายออก Relaxing, releasing out naturally. ดอกบัวไม่ต้องบาน Lotus flowers must blossom out บานทิ้งบาน and blossom out of the blossoming state also. มันจะได้กินหมากกินผลมัน Then that's possible to be able to consume its effects from the fruits. จะได้นอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์ไป This will be beyond suffering and happiness. จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา From not grasping for either grasping or not grasping. จากไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว From not relating to relating or not relating. มันจะได้นอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์ไปลูกนอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอง This will go beyond happiness and suffering and even beyond the beyondness itself. คลายช่วยกันหลุดช่วยกันไม่ใช่ไปเพ่งใส่กัน Helping through releasing and liberation instead of focusing the mind towards one another. จากไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกันเลยลูกทุกอย่างนี่ With everything is from not related to either relating or not relating. Well with it. ไม่ต้องเล่าเลยลูกเปิดกว้างๆเลย Just widen out. Don't tell me anything. ก็ไม่เป็นไรลูกก็ใช้หัวเสีย Doesn't matter. Use a hosi. Use a ใช่ hosi. เกิดอะไรขึ้นมา Whatever is happening, use a hosi. อารมณ์เลยลูกทุกความคิดเลย Every thought, every emotion, a hosi only. Everything a hosi. That will give ending to everything that is happening. Help one another like this, huh? From not related to either relating or not relating with every particle in this samsara, in these all elements, helping through unwinding, releasing the unwinding states. มันจะได้ล้างไอ้กรรมสายแห่งการเกาะกรรมเกาะกลุ่มเกาะกรรมมานั่นเอง This will purify the karmic habits of holding on and fixating to karma ในกายธาตุจิตธาตุ within body and mind elements. กรรมสายในการเกาะกลุ่ม It will dissolve วิญญาณมา the attachment and fixation to the body mind elements, which is called the delusive attachment, which is karma. ยึดกายยึดจิตมายึดเวทนามา Holding on to body and mind, sensations, opinions, and meanings. Holding on to senses inside and outside. This is called delusive attachment, that is holding on to body and mind. This will be dissolved. It will be released out. Diligently ล้างตัวขยันเอง dissolve the diligence itself.
Diligence dissolving itself. Diligently make a conclusion that dissolved itself. Everything is from not related to either relating or not relating altogether. With everything is from my to either my or not my. Refrain from focusing the mind towards each other. Refraining from using senses towards one another. Refraining actually from crashing towards one another's mind. ตัวเพ่งรู้ตัวเพ่งเห็นตัวเพ่งจิตใส่กันเนี่ยเว้นเยอะๆหน่อยนั่นแหละศีลของจริง Refraining a lot more from focusing on the seer, the knower towards one another. Refraining a lot more from using focused mind towards one another. This is true sila, true discipline. เว้นตัวกระทบเว้นตัวบวก Abstain from clashing. Abstain from adding. เว้นตัวภาษา Abstain from contact and crashes. ของจริงการงดเว้น This is true sila, is true abstaining, true refraining. เว้นที่มันนิพพานในการเว้นเลยเว้นที่มันนิพพานในเว้นเลย This is the abstaining or refraining that is nibbana right there within itself. เนี่ยจะกลายเป็นเว้นที่ตัวเว้นเอง This is turning into abstaining from abstaining itself. เว้นที่ตัวเว้นเอง Abstain from the abstaining itself. เอาละจ้ะเอาตัวไม่เอาเอง Not grasping from the non-grasping itself. ตัวกระทบเนี่ยตัวเบียดเบียน The contact and crashes is the thing that is hurting and harming. ตัวเพ่งจิตใส่กันเนี่ยมันเป็นตัวภาษาตัวกระทบเรียกว่าเป็นโคตรเง่าแล้วเป็นทั้งหมดของตัวเบียดเบียนไปจากตัวนี้ก่อนเพื่อนเลยแรกนั่นคือเบียดเบียนตัวมันเองก่อนเพื่อน Focusing the mind towards one another is clashing senses. It is actually the origin of hurting and harming. It starts from this point before anything else. First of all, it is hurting and harming itself. ตัวกระทบเนี่ยเป็นตัวเบียดเบียนนะ The clash is hurting and harming. อันนั้นก็ล้างเลยลูกล้างตัวเบียดเบียนเลยสลายตัวเบียดเบียนเลย Therefore, just dissolve it right away, purify it right away. Purify and dissolve the hurt and harm. เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวที่ลงความเป็นมัสยิ Not related to either relating or not relating. Let's be skillful with it. สลายช่วยคลายช่วยไล่ต้องลอยล้างช่วยกันสถานเดียว Only dissolve and help through releasing. Purifying without traces. To help one another in this way only. แต่บาดแรงๆยิ่งไปเพ่งจิตใส่กันก็ยิ่งลุกเป็นไฟร้อนเป็นไฟเป็นตัวเบียดเบียนนะตัวเพ่งจิตใส่กันเนี่ยไม่ได้เพ่งใส่ตัวเองก็เบียดเบียนตัวเอง When you have a concentration power, which is taba, when focusing the mind is very extreme, it is burning one another in this way. This concentration of the mind is hurting and harming. Even focusing on oneself is also hurting and harming oneself.
ก็เบียดเบียนกันในจิตนั่นแหละอะไรอ่ะเรียกว่าตัณหาเองตัณหาพุ่งไปตัณหาทะยานไป Concentrate within the mind is hurting and harming the mind itself. What is it? It is the desire actually. The desire that is throwing out, that is soaring forward. ตัณหาอยู่ที่ Or the desire that is stay in its place. นิ่งอยู่ทรงอยู่เฉย In the stillness, maintaining the indifference or the stillness. อยู่เขาเรียกว่าตัณหากบดาน This is called the hidden desire. ก็ต้องล้างด้วยจากไม่เอาตัวไม่เอาเองลูก So we have to dissolve it with not grasping for the non-grasping itself. จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา From not grasping for either grasping or not grasping. มันก็จะเสียวซ่านเตียวเสียวซ่านไปด้วยกันคลายทิ้งคลายไปด้วยกัน This will help through releasing out from the releasing itself altogether. ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลย Not grasping for either grasping or not grasping. Go beyond skillfulness, beyond familiarity and habits. จนมันไม่เอาทั้งเอา Until ทั้งไม่เอาไปกันเองเลย it's automatic with ว่าสีนอกเหนือความ not grasping for either grasping or not grasping, beyond habits, beyond skillfulness. จนมันไม่เอา Until ทั้งไม่เอาไปกันเองเลยลูก It's automatic with not grasping for either grasping or not grasping with everything. That is the true origin of everything. So when you assume the mind towards all things, you'll be carried away a little bit. So make a conclusion to dissolve it at the same time as you assume the mind. If you let it dissolve, it will take longer time. If you let it release itself, it will take longer time. ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันสรุปล้างสรุปไปด้วยอย่างเนี้ยมันก็จะรวดเร็วฉับพลัน Not grasping for either grasping or not grasping. Like this, the conclusion that dissolves itself, it will be instantaneous. ในการคลายทิ้งคลายช่วย In helping through releasing the releasing itself. ในสิ่งที่อุปโลกนั้นสิ่งสมมุตินั้นหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะรวดเร็วหน่อย With the assume up that dissolve itself at the same time with whatever one does, with the work or whatever that is in action, then it will be instantaneous in helping through releasing the releasing itself. ก็เหมือนว่าสิ่งปฏิกูลที่มันถูกทิ้งอยู่ในผืนแผ่นดินอย่างเงี้ย Just like the trash that has been left on the ground. ถ้าปล่อยมันแห้งสลายเกิดหายกันไปเองมันก็นานหน่อย If you let it dissolve and dry by itself, it will take a long time. แต่ถ้าเป็นชำระไปล้างมันไปเคลียร์มันก็เร็วหน่อยก็ทันเอง If you just clear it and cleanse it, it will be faster. That's all. แล้วในดำริล้างน้ำเหลวเนี่ยน้ำเหลวล้างน้ำเหลวอย่างเงี้ยทำให้ทุกอย่างมันทำพันขึ้น So the thought that dissolves itself, the reminders that dissolve themselves like this, it will make everything dissolving faster and more instantaneous. มัวแต่เป็นไปเอง So do not be so stuck with let it happen by itself. มหากรุณาเนี่ยมันไม่มีหรอกเป็นไปเองอะ The great compassion doesn't have letting it be by itself, huh? มหากรุณาเกิด
The great compassion is derived from the assuming up. 它也是被虚构起来的。 ซอฟช่วยคลายช่วย 帮助 ไม่ใช่ 的 เพ่งจิต 修 ใส่ 帮助的消散， Help through softening and releasing instead of using the mind to concentrate on each other. 是相互的这种专注注入。 ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันกับพร้อมตัวรู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวเห็นนั่นแหละแล้วมันจะคลายช่วยไปพร้อมตัวดูตัวรู้ตัวเห็นนั่นแหละลูก Not related to either relating or not relating, together with seer and knower, then it will help releasing, unwinding, together with seeing and knowing at the same time. ขอให้สรุปล้างไปด้วยล้างไปพร้อมกับตัวกระโหลกรูปกระโหลกเห็นนั่นแหละ Make a conclusion to dissolve at the same time with the seer and the knower. Whenever you assume thoughts and recalls, just dissolve it at the same time. ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันพร้อมกับสิ่งที่กระโหลกขึ้นนั่นแหละ Not grasping for either grasping or not grasping simultaneously with whatever you assume up. สรุปล้างสรุปไปเรื่อยๆ Continue with the conclusion that dissolve itself. จะมากจะน้อยอะไรมันก็ไม่เหลือไม่เหลือหรอกไม่เหลือไม่งั้นตัวไม่เหลือเองหมดเรื่องตัวหมดเอง More or less, there will be nothing left. Even the idea that there is nothing left will be also dissolved. จำไว้นะ Remember, ล้างจำมันแหละ remember that dissolve itself. ไปเพ่งใส่ Do not concentrate ใส่มันเป็นตัวเบียดเบียน to one another here and there. It is hurting and harming. คลายช่วยอย่างเดียวลูก Help through releasing out altogether only. รู้ช่วยเห็นมันไม่ได้ห้ามหรอก 所知所见没有去禁 This is not to stop the seer, the knower. สรุปล้างไปด้วยไง 是要 Just use the conclusion to dissolve it at the same time. 不同时间 ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละ Not grasping for either grasping or not grasping altogether. ความรู้ความเห็นนั่นแหละ Together with seer and knower. ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละความรู้ความเห็นนั่นแหละ Might to either might or not might altogether with seer and knower. จะได้ซอฟช่วยคลายช่วยไปพร้อมเห็นพร้อมรู้ This will help soften down altogether with seer and knower. 所见 เพื่อตัดตัวเบียดเบียนตัดตัวกระทบตัดตัวผัสสะนั่นเอง 就是去 This is called cutting off, hurting and harming, cutting off clashes, cutting off contact. ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันอย่างนี้ Not related to either relating or not relating, like this. คลายช่วย Helping through releasing. 消散。 ถอยจากตัวถอยเอง Step back from the stepping back itself if you know how. That's it. Move on together with everything. คลายช่วยยุติช่วย Helping through releasing, ending, พร้อมกันในคราเดียวเลย through dissolving of emptiness ถอยจากตัวถอยเอง 从退的本 at the same time as whatever you assume up. Step back from the stepping back itself, not grasping for the non-grasping itself. ถอยจากตัวถอยเองทำกลางตา 从退的本质身中退出来，就是在那个真言的同时。 Step back from the stepping back itself while your eyes opening like this, while your insights are opening. 就是证明身心实际 การเป็นภาพที่ไหลลงไปล้างดับ 这样 ล้าง 才 ล้าง 能 ล้าง 同时的为这种能量承载的。 This will turn into automatic purification of the extinction and emptiness. ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่ไปถอยกันจากถอยจากตัวถอยไปอย่างเงี้ยแล้วนอกเหนือตัวเห็นตัวรู้เอง 中退出来，
这样子自发的超 ไม่ to ไม่ and not ไม่ step back from the stepping back itself. Like this, it will automatically be beyond seer and knower. ระดับล้างไปพร้อมหรือเบื้องหลังการรู้การเห็น 自发的会去吸引那些所知所见的背后。 This will be the dissolving of the extinction and the emptiness for whatever that is behind seer and knower. เป็นเรื่องของนวัตมันเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา Samsara is always hurting and harming one another all the time. ตัวเพ่งรู้หายเพ่งจิตหายเพ่งจิต This is from focusing the mind, concentrate the mind in seeing, knowing towards one another. 很关注相互的专注 อะไรก็ทับไปอยู่ตลอด Therefore, it's crashing all the time. ยาว To stare at whatever that is about hurting and harming is even grosser. ต้องรอให้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก่อนยังไง You have to wait until you have to kill anyone or any animals first, to be called hurting and harming. รู้จักว่าปฐมเหตุต้องเกิดการเบียดเบียนก็ไปจากเนี่ยตัณหา You have to realize that the origin of hurting and harming is from the desire. เพ่งจิตจิตเพ่งสติเพ่งจิตเพ่งสติ Concentrate the mind concentrate towards all things. 注入吧。 นั้นเบื้องหลังให้ตัวเพ่งรู้เพ่งเห็นนี่ก็หลุดล้างไปเลย Therefore, the background of concentrating within seeing and knowing, you have to make a conclusion simultaneously at the same time. ไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันก็เรียก Mai to either mai or not mai all together with it, then it's done. เราทีนี้การดูการรู้กันเห็นมันจะกลายเป็นมหามุนาไปด้วยกัน Then looking, seeing and knowing will turn into the great compassion all together. And ไปดับล้างไปมันก็ตายเชิดช่วย when seeing, then it will turn into the purification of extinction, helping through releasing and liberation at the same time. เปลี่ยนจากตัวเบียดเบียนมาเป็นตัวโผล่ Turning from hurting and harming into blessing instead. เปลี่ยนจากการเบียดเบียนมาเป็นการโผล่ Turning from hurting and harming into blessing instead. แทนที่จะดูกันแบบกระทบเห็นกันแบบกระทบรู้กันแบบกระทบ Instead of looking, seeing and knowing in the way of clashing. กลายมาเป็นดับล้างว่างล้างไปพร้อมดูพร้อมเห็นพร้อมรู้ Turning into the dissolving through the extinction and emptiness, all together with seeing and knowing and looking. กลายเป็นชายช่วยช่วยพร้อมกับการดูการรู้การเห็นไปด้วย It turns into helping through releasing and liberation simultaneously with looking, seeing and knowing. ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันมันก็ดับล้างไปด้วยกัน Mai to either mai or not mai, all the same with everything. Then there will be the purification of the extinction all the same. เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันมันก็คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน Not related to either relating or not relating, then it helps through releasing and liberation all together. ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
not grasping for either grasping or not grasping altogether. มันก็กลายเป็นไร้ร่องรอย This will turn into หรือเรียกว่าว่างล้างไปด้วยกัน purifying through the emptiness without traces altogether.